Ach, weil ich Karotten in der Hand hab. Denk's mir grad, was möcht der jetzt von mir? Gehn wir mal in die Richtung. Gehn wir mal da hinein auf die Inseltour. Ja, was anderes is es da hinten net, was du von einer zur nächsten Insel kommst. Ah, da oben. Vielleicht is auf der anderen Insel dann, die wo da hinten is, ein Lavasee. Das is aber das Problem, wenn du das brauchst. Wie braucht man das einfach? Das is ja das. Wenn ich den, ja, da is er. Ich mein, ich hab den Ding jetzt net dabei gehabt. Den zweiten Atlas. Hätt man den halt eher gefunden, hätt ich net in die Höhle runter müssen. Fuck. Aber wie doch hier Redstone so oder so braucht. Ja, is ja wurscht. Is ja wurscht, Mann. Hui. Brauch bloß Lava, mehr brauch ich net. Was anderes interessiert mich jetzt auch grad net. Hallo. Habt ihr da irgendwo Lava? Sonst habt ihr alle 2 Meter und jetzt habt ihr auf einmal nirgends was. Schauen wir mal. Ob ich schon irgendwo vorbeigelaufen bin. Was is denn dies für ein komischer Baum, bitte? Ach, sind das Pilze oder was? Ach. Ich muss sagen, das zeichnet ein, wenn Sonnenblumen da dort sind. Interessant. Weiß noch net, für was das gut sein soll. Aber okay. Oh, das Lila is also geil. So schöne Musik. Hui. Das is Ton. Aber wir brauchen keinen Ton. Ich brauche Lava. Ein Lavasee brauche ich. Was ist das jetzt für ein halber Tag reingeschrätzt? Wissen wir das? Du vergisst dann wieder, dass du eigentlich auch so verreist bist. So. Hui. So, komm, komm jetzt. Jetzt geht's endlich mal weiter da. Damit schon Lavasee übersehen. Alter, hey. Gibt's ja net. Kann net sein, dass ich da net einen scheiß fucking Lavasee find. Willst mich schon verarschen, oder? Gibt's ja net. Das gibt's ja net. Ja, Kruzifix, ja. Braucht da bloß en scheiß Lavasee. Ah, da hinten, da schaut's auch schon wieder gut aus. Da schaut's gut aus. Da kann ma was finden. Aber ma weiß ja nie. Minecraft is einfach schon oft der Arsch und dann sagt's einfach so: „Nö, du, heit, na, na, heit hammer kein Leberkas mehr. Is halt schlecht. Is halt schlecht.“ Gell? Da hast halt, ja, hast schon e bissel zu lang braucht, aber okay. So. Bam. So, ich möcht bloß Lava, mehr möcht ich net. Mich interessieren keine Höhlen, mich interessiert gar nix da. Kennst mir einfach einmal das geben, was ich brauch, ha? Einmal. Oh, scheiß Schluckauf da. Komm schon. Da muss doch irgendwo was sei. E bissel Lava. Auch nur e bissel. Wie weit ich schon wieder bin. Scheiß Sumpfscheiß da, hey. Zefix da, hey. Du laufst mehrer, als wie du irgendwas brauchst. Gut, dass wir nur so viel Essen haben, weil sonst. Ja, er tut schon wieder starven da, ey. Eh klar. Ich hoff, dass das genauso viel seht wie ich, und zwar nix. Weil's halt einfach nix zum Sehen gibt da. Was willst du denn da schon sehen? Ja, genau, mitten in der Nacht pfeifst du sicher net. Ja. Da siehst du richtig, wie schön alles in produziert, wenn du reinkommst. Ja! Ja, Gott sei Dank. Da oben müssen wir. Ich hab schon gemeint, wir finden gar keinen mehr. Ey, da hinten, ich gewusst, irgendwo war einer. Gott sei Dank, ey. Sing's gut, sing's gut. Oh, sing's gut. Oh, und net grad wenig. Schauen wir, ob da drunter was is. Schaut net so aus. Schauen wir, ob da drunter was is. Schaut auch net so aus, gut. So, und sonst so, was jetzt is so den ganzen Tag, außer da zuschauen, ja, nix, oder? Ja, passt. Habt ihr nix anderes vor, gell? Passt schon, ja, wo ich. So. Dann den mal weghauen. Eins, zwei, drei, vier braucht man, glaub ich. Vier Obsidian braucht man für dies. Und ich werd sicher net jetzt für das scheiß Portal auch noch sammeln. Ich kann's jetzt vergessen. Das macht man jetzt noch net. Auf das hab ich eh noch gar keinen Bock. So. Da mal kurz anhören. Muss kurz schauen. Das tät ich auch gern machen. Braucht man Enderauge, braucht man da. Die Schablone da. Das Leonstein, aha. Vier, ja, vier, die braucht man. So, jetzt ab nach Hause, oder? Ja, da Do kenne mer glei so geh. Oder? Jawohl. Wart mal, die markiere mer uns schnell. Hoppala. Weil sonst vergiss ich das wieder. Lavasee. Ja, mal so mache. So, auf geht's nochmal. Und da wird jetzt aa nimmer gejammert, habt ihr verstanden? Ich hoff's mal. So, so gut wie möglich drüber kemme. Müsse mer nur fertig schwimme. So. Haben wir jetzt schon auf dem richtigen Weg? Ja. Ja, und jetzt vielleicht weitergeh. Auf geht's, oi mit dir, oi, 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 oi. Oh, endlich mal scheiß Obsidian da. Jetzt kann ich die andere Kas mache. Und dann geht's auf. Dann geht's auf. Dann kenne mer endlich mal gescheit verzaubern. Bei mir verzaubert man jetzt über die ganzen anderen Zipfel. Na, das nemme mer jetzt aa mal kurz mit. Das braucht man nämlich demnächst. So. Ah, Gott sei Dank. Genau, mir verzaubern nämlich net wie die ganzen anderen Zipfel. Nein, mir verzaubern alles auf Level 1 bloß. Und dann haben wir so viel risky, dass wir das dann hoffen, dass wir Behutsamkeit und Glück kriegen. Weil Glück kenne mer bis auf Glück 3 auftun. Behutsamkeit braucht man bloß eins, also wird schon hihauen. Muss besser gesagt hihauen. Weil sonst, ja, sonst ist scheiße. Ey, das hat circa noch 50.000 Bier schon mal hihauen. Ist ja net so, gell? Irgendwie ist das grad die falsche Musik dafür. Passt net ganz. So, wie schaut's aus? Wie schaut's aus? Ich glaub, da haben wirklich Ding gekennzeichnet. Sonnenblumen. Ich will jetzt verarschen, warum haben die da Sonnenblumen gekennzeichnet? Das tät mich schon mal interessieren, warum da bitte Sonnenblumen gekennzeichnet haben. Schon ein bissel ein Kas, oder? Oh, da haut er nur rein. Nochmal genug davon. Hat Tatsache Sonnenblumen gekennzeichnet. Egal. Hätt ich jetzt net gedacht. Das hätt ich jetzt net gedacht, dass da so das gekennzeichnet ist. Weil es bringt ja sowieso nix. Ob du dort Sonnenblumen hinmalst oder net. Hoppa, hoppa. No, da fallen da wieder die Hoor ins Augenlid an und dann kisseln sie die. Das ist schön. So, vier da, vier, vier, vier. Da oben sind wir nochmal gleich daheim, weil das kenn ich auch. Oh, das kenn ich. Muss man dann nach rechts, glaub ich. Oder? Oh. Da gehen wir mal noch, gleich nach rechts, weil da waren wir nämlich noch nie drin. In dem Wald. Vielleicht, wahrscheinlich ist da gleich ein Lavasee jetzt dann. Weil wir haben jetzt ja nicht 200 Jahre gelaufen, dass wir den Scheiß finden. Na, wir hätten auch bloß 5 Meter gehen können. Und hätten wahrscheinlich einen vor der Nase gehabt. Wie es halt meistens ist in Minecraft. Aber ist ja wurscht. Weil das kriegen wir schon. Wie gesagt, also brutal schöne Wiesen. Aber dann halt das scheiß Grillen. Un uff des hab ich koan Bock ghat.